un sonido demasiado de ¡ey, ey, ey! Paseo de Palma, en el diario. Voy a grabar la vuelta porque mi padre me está grabando cuando veníamos. Venga, chicos, ha llegado la hora de meternos en la cascada. Chicos, hace mucho frío. ¡Ay! ¡Vamos! ¡Por favor! ¡Dios mío, quiero vivir! ¡Mamá, yo cojo pulmonía! ¡Que eso me tengo abajo! ¡Ay, Dios mío, ayúdame! ¿Meternos debajo de la cascada? Es que yo creo que hay un demás. ¿Qué? Yo creo que hay un demás. Lo tengo no. No. Yo sí me tengo debajo de la cascada. No, los dos. Mamá, no se acabó ahora. ¡Corre, ven! ¡Lo tenemos mojado! No te grabo, yo estoy tu cámara. Venga. ¡Ay! ¡Qué frío! ¡Venga! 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 ¡Venga la cabeza de abajo! ¡Va! ¡Ya! ¿Va? La cabeza solo. Pero mojate conmigo. Pero vamos, mojate. Ya que te mojas conmigo. ¡Pasa! ¿Te mojas tú conmigo debajo de la cascada? ¡Venga! ¡Mamá, ven! ¡Mamá, ven! ¿No? ¿Pero ven? Si yo no me meto debajo de la cascada. Si yo no me meto debajo de la cascada. Yo no voy corriendo. ¡No, ven! No te meto debajo de la cascada. Mira, ven. A que te tiran, a que te ahogas. Vale. ¡Venga, Miguel! No sé qué estamos aquí. Vámonos, si no vamos ahí. ¿Te grabo yo y tú también? No. Ay, no te te mojas, no, igual yo te grabo. No pares. Que no que voy a cambiar la cámara. Que no se puede hacer conmigo. Pero no estás metido. No es que te corre. Te están viendo todo el mundo. Corre. Corre, Más, te ha faltado un pelín. Te ha faltado un poco. Claro. Venga, corre. Corre, que te ha faltado un poco. Venga, la cabeza ya. ¿Nos vamos ya? A ver, vete por delante. ¿Y las pistolas de agua? ¿Las pistolas de agua? Luego yo
combinaste? No, no, yo no sé. Dame el móvil, dame el móvil. Dame el móvil que me tengo una foto. Bueno, vale, tú vas a tirar. Dame el móvil. No, yo no sé. Mételo en el bus.